Dari sembilan sekolah dasar negeri di Banjarmasin yang mendapatkan beasiswa Program Indonesia Pintar Jalur Aspirasi dengan jumlah sebanyak 450.000 peserta didik. Salah satunya yaitu Sekolah Dasar Islam Darul Mukminin Rawasari Banjarmasin, nang kebagian sebanyak 25 urang nang mendapatkan beasiswa Program Indonesia Pintar melalui jalur aspirasi nang disalurkan melalui anggota DPRD Banjarmasin. Dari sembilan sekolah dasar negeri di Banjarmasin nang mendapatkan beasiswa Program Indonesia Pintar Jalur Aspirasi dengan jumlah sebanyak 450.000 peserta didik, salah satunya Sekolah Dasar Islam Darul Mukminin Rawasari Banjarmasin. Sekolah nang berada di Jalan Rawasari, Kelurahan Teluk Dalam, Banjarmasin Tengah ini kebagian sebanyak 25 urang nang mendapatkan beasiswa Program Indonesia Pintar melalui jalur aspirasi nang disalurkan melalui anggota DPRD Banjarmasin, Gusti Yasni Iqbal, tengah hari Sabtu, 3 Desember 2022. Sebelum membagikan bantuan ini, kuitan penerima beasiswa diajak terlebih dahulu bernyanyi, nang tujuannya untuk menyemangatkan anaknya supaya pintar. Bagi nang dinilai sangat memberikan semangat, maka mendapatkan hadiah berupa duit tunai. Politisi Partai Gerindra ini pun berpesan agar duit yang diberikan bisa dipergunakan benar-benar untuk kepentingan atau keperluan anak bersekolah, supaya anak menjadi pintar wan kada putus sekolah. Memintari, nah, untuk anak kita, kita yakin. Bila sibuk-sibuknya kita bawa ini. Kepala SD Islam Darul Mukminin Rawasari Banjarmasin Husnul Khotimah, wayah takuni Prima TV, sangat bersyukur wan berterima kasih lantaran anak didiknya mendapatkan bantuan beasiswa ini. Husnul Khotimah berharap bantuan beasiswa Program Indonesia Pintar ini akan terus didapatkan di tahun-tahun mendatang, lantaran beasiswa ini sangat banyak membantu peserta didiknya. Saya selaku kepala sekolah Dasar Islam Darul Mukminin merasa senang dan merasa terbantu dengan adanya bantuan aspirasi anggota dewan berupa PIP kan, Program Indonesia Pintar. Mudah-mudahan berkelanjutan sampai tahun-tahun berikutnya. Kami ucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya kepada Bapak Gusti Yasni Iqbal, SE, MAP. Iya. Bu, ini ada berapa banyak tuh yang mendapatkan sih, Bu? Yang dapat untuk siswa kami sebanyak 25 orang. Ini yang keberapa sudah, Bu? Ini yang sudah ketiga kalinya, Pak. Ini sudah yang ketiga. Berarti harapan pian ke depannya gimana, Bu? Harapan ke depan mudah-mudahan ini selalu berjalan, ibaratnya semakin baik lagi ke depannya, dan kami sangat bersyukur dengan adanya bantuan dari anggota dewan tersebut.